Ty more, demolácia. Bohužiaľ, nejde mi monitor. Nechaj. Nechaj! Zase to iba vybralo. Ty kokot monitor, že je z pekla. Môžem skúsiť ja? No môžeš. Čo? Nemôžeš. Ja som to rozobral. Počkaj, to robím krajšie. Monitor rozberám. Díku. No, takto vyzerajú súčiastky z Luka. To je zaprašené. A ja som to chcel takto odťahnuť, takto jebnú do stenu, hej. Daj, ešte raz hoď. Však to sa tam zapojí, dá. No nehovor. Vážne? Kde si? Jebano, to si povám, keď chceš. Nie, počkaj. Nie, toto má. Zaplať obrazovka, počkaj cierne. Zapínam počítač. Teraz sa nabieha. A nie, vypne monitor. Au. Keď bylo za to poriadne. Daj. Počkajte, rozbieram, tak dojde to k nim, to je podobné. Živavte. Čo je? Dáme sa. No také, že trepe. Chodám ho dať. No nerozkočem. Ale nerozbil sa, to je. Také máš úder, jak žena. Deva, chce si skúsať vesťovku? Koľko ťa to ruku Boha mal. Môžem ja skúsiť? To jedno ďosom. To máš si jak rozprávaš. Jak sa vyjadruješ? Tak pravý sa odzýva. No, ale povedz, jak to máš chvíľou. Ja ešte to našli. Sme boli z lesa a sme behali z lesa von. Vidíte, bo Feťak naháňal do piči. Dvaja? Môj traja, čo? Dvaja. A obidva už sme vás. Feťak nás naháňal do piči. To sme utekali. A sme vyšli von a som videl krávicu. A tej krávici bol monitor. Dobre. Nie, že doma vyskúšať, či ide. Iba na to bol ujasný. Nemohol vyskúšať. Tak som sa mu zasnul. Skúsa roh to udrieť. Vidko je roh. Co sa tetka si búchol klávi? Co? Klára búchla si tetku. Čo? O, Klára búchla. Jo! Keď ho chceš rozbiť, to nejde, ale keď rovno monitor nechceš rozbiť, tak to ide. A jak za to som rozbil notebook, nechcel som toho som tak som mu urobil a sa rozjebal. Tomu, keď tak budeme jebať do hlavy, tá nič sa mu nestane. Do hlavy. La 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 la. Yes! Au! Ty mala deň! Yes! Oj, to idem. A nie, poď si otriadkam. On musí vypadnúť. O, ty pičo. Hej, Tuna! Počkaj, Leo, skús to tak tu udrieť. Hej! Hej! Prosím, môžem udrieť. Tak si ani kokot není. Ty ani kokot není. Leo, opri to tak, že by tak bolo. Sama písmo to daj. No, to mi došla. Človek pochodka. Daj, ja chcem rok. Nie. To je moja, čo moje rozbitie? Moja, aha. Čo si to nie? No. Drek, jak ste vedeli, daj na Facebooku. Aha, je. Tak jak debil. Ty dáš taková, že to je Sajnovská, si debil. Sajnovská. Ty odpadnú zadný klip, čo ti jebe to odpadnú, skúrená kokočina. Skýra realita, bola pocitov priznaní, a je mať jebané.
To nocne, A tu tak ten display. Wierku, Darczyk. Ja to nasz narodki może używać. Nie, za temat! Pada mat. Okej? Ale nic się nie stało displayu, ty vole. Bo ja ci kopnął. Kwalitne. Możem ci kopnąć. No chodź! To nie widzę. Janciu! Co? Jak? Co? Bierzesz na pewno. Aha. Podoblaki, hej. Ty wiesz, co za gdzie obciąż mi dobre jemnie. Akurat wow. Słyszałem. Nie wydasz. Jej. Powiem lepiej. Chcę ty kopnąć. Taki kopnij. Znaczy nie było. Wołam nogi. Daj co? Daj mi to. Nie mam. To moje. To nie dobra. Wiecie co? Ja sa z tym jebać nie będę. Poczekaj, ja sa z tym jebać nie będę. Wiecie, jak my to wybierali? Co masz? Śrubowak. No, to daj sem. I co masz, Marek? Tak skrojany. Ty go strojasz. Taki do śrubowacik potrzebujesz? Czekaj. Gdzie jest kamera? Tu taki do śrubowacik potrzebujemy. A teraz się to prepocierał. Tego pizzę za podłączę. To normalne. Poczekaj, nie? Wracamy do pomysłu, Nie ma śrubować. Tam samochodzie. ale ja nie hej. Ja po kościół jeszcze. A ja mam brum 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 brum. I to jest odwana godzina. Tak, może wpływać cały more. Daj mi go. Au! Daj gućku, a co do samochodu? Poczekaj, nam słuchaj. Ty to jest monitor! To jest monitor! Ja mam prosty. Możemy jedno spróbuję. Kremek debil. Poczekaj, ja nie lecę od od razu. Świetnie krycie oczy, no. Oczy ci krycie. No to nic nie było. Hej, trafił sam. O nie było. Oto miło. A, to masz. Budzie. Co chodzi z góry? A, mnie to męczy nogi. A nie brał nic, tak. Tu. Tu. Tu było. Patrz, że sexy. Dalej, Nie robię, no, to było narodki. Ja wiem. Au! Pozeraj, Rudy. Pozeraj, hej. Bo są ci drugi kraj, poczekaj, Bo są ci drugi kraj. Ty nie znamy człowiek. No, teraz potok. Przestań, to boli. More! Ty mnie właśnie ja tu mam, bo nie chyba to. Proszę. Przestań. Sprawiło to zaczął. Mamy już do pici. A, ty dolesz!
Ideme do piči. Viera! Rozpoč mnie. Nie, dziękuję. Chodźcie do Ancinej. Młody, tu masz wielu aktywów. Jest to 5 mg, a nie wiem. Tak przestań! Nie wiem. Potem nisko. Ona stała na pas. Tak nie do schodami. Co to hitasz? Co to hitasz? Powinno chodzić tam koło kupca. Gdzieś na dół. Kopca, schodą. Kopca. Ja cię prepa. A potem mnie zabejcie, hej Wessi. Co mi dasz? Potem wyjdę. Poczekaj, mamy tu. Co wam dam? Na godzinę uszło. A lepsze cienie. Boże! Dobra, można. Zabejcie mi Wessi, Daniela, zaber mi Wessi, prosim. Hej, Tomasz, zaber mi Wessi, prosim. Tomasz, debil. Wodzik. Nie, dosyć mi trzeba na wiołu. To nie, że to może być pieniędzmi. Nie, tak się kupiła za 3 euro, A ty nie wiesz co? A nie chciałam rzeczy! Co to mam od ciebie? Sorry. To nie się... Ten Petry. Ciasko. O! Nasze pijanko, wiem. Ale mam od zmielą Wessi, more. Gdzie pan? To ci rozwiem. Ja Chudak, ale to jest proste, kiedy to by się rozjebałaś, to ci potem odprostecie. To odprostecie. Nie to roztopiła czekoladą. Superman! Czekoladą, nie. Chodź ze schodami. A super Coca-Cola. O! Zero. O takich pokusach koniecznie jsme to rozjebały. Na to się nie spada swoim majkom. Nie wiem, podoba? Nie. Może moja... Dziękuję. Ha! Au! Ma to polezało. Widzicie to? Widzicie tu czarną kokocinu. Aby tam potem zajebał, ale boję się, że poleżę w ruku. Że po co? To zero, nie wiem. Jeszcze jak kiedy był pieniądze, moje zości na moją wodę. Jeba na to. Jeba, nie asasyn, jeba. Poczekaj! Due pasto, lo scotti amore. Już mam. Co to? Skąd to zapalić? Nie! Tak to pas. Chuja, na to. Dobra, to nie fajne. To nie chodzi tak na mój kokot. A jakie to dziurawe. Ale pomylimy cię, szkoda, monitor. W momencie. Jakie kokosiny. Takie gałoba, gałoba, hej, no, gałoba. Informatyka, co? Składa monitor. Však toto je gałoba, ne? A to Nie, jak się powie? chciało. Spojď to. Wielki papier. Hej, no. To jest szkło. Nie! Hej, to jest klobasa. Nie, no, To jest korpostowe szkło, czy jaka guta to jest? To nie jest czyste szkło. Plastowe szkło. tak. Tu mamy to plastowe szkło. Nie takie ohnice. Aha, mamy to otworene. No, a my ze sprayem ciastki. Oto z tym pracujemy tutaj. Taka otázka, kto chce kupić to suciaczki? Suciaczki. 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 Ja.
5 euro za mesiac. Jednu dám. Nie, jednu ti dám za 5 euro, chceš? Nie dziękuję, raczej to ukradnę. Tam masz śrub! To na kodar. Daj czek. Wszystko ci chodzi, Dziękuję. Nie, idziemy to chodzić, mama. Nigdy! Daj, daj! Co? Idziemy to jeszcze raz jedno zobacz. To tu jest normalny papier. Jest bombi. Zombie! Na kolano wchodź. Pozor. A co mówisz, parażem? Gdy tu opadnie, to to poważnie. Na kolano wchodź. No! No ty kokos. Co ci jebę? No! Myślałem, że koła kopu? Że to potem mogło nie widział. No, chodźcie. Idziemy ukazać ucieczki od mojej babi mami. To są kable. Nie wiem jak się wolają. Dzięki złaczko, belem domą more! Nie czułam niebie. Tak, to kiedyś chcę kupić, ozwijcie się na Facebook Leonel Mackaj, pridam 2 eura, jeden kablik. Dražba! Ja neviem, čo si predám, to možno za tak 50 centov. To tú pičovinu nepredám, bo neviem to vybrať. Ale piču. Ticho buď, to berám monitor a dávam na dražbu. Neviem, jak vyberem. Možno, keby som to ešte raz jebol, ale to pochybujem. Čakaj. Kúpite moje Breitlingy, more. Louis Vuitton. Louis Vuitton, Breitlingy. Louis Vuitton. No, takže máme prvú vec v dražbe. Koľko? Aké to je 50 loj 05001 a znak Hippis. Fakt, aha. Maličkým Hippis tam je, neviem, či vidno. Malo by tam ísť. Co? Ja sa čudujem, keď ráno som měl gejmu. Ne, čo si? Ne! Bobe. Ne! Au! Ja żyję. Co ďalej? Vyjebeme tú kokocinu. Nie chciałam wylać, sorry. Tuto! A tu predám za euro. Keď tak to chce. Chcete takto za euro? Ďalšia vec v dražbe. Nie. Ale to nie. Ej, koko, daj, kde mi to odletelo? Ja. Dobre. Za druhou. Tak, dám do dražby. Volej to si more. Čo ty si? Nenormálna, more, hej. No, bo triko... Dobre, toto dám tomu za euro. Toto za euro. Hej? Tak. Na tom kozy ani nie wie, co to jest. To nevadí, to je Ja tam. wiem. A, tu sú ešte dva také isté. Ale čo? Je kukucín. To bude cež ako pár za euro. Cigánske meslo. Peslo. Au. Takže máme ďalšie dozbrejky. To je stále dáva. Niekto. Kde šiel Tomáš? Tak on má šrubovák, boha. Tomáš! Poď sem! Potrebujem šrubovák! To budem plakať. A to je celé zlepené, to tak robí? To lepí, To nie okno, to są na tu koło. Ďalšia! Ale to si dala to kradzież. Ďalšie dozberky! To wszelaka, że na... Tomáš! Super. Co? Už vás to neviem rozobrať. A dám to asi na to, že... Na bazoch.
Nie, to podam iba na svetu ľudia z video. Nedáš to nikde. No na Facebook to vložíš a nezajem. Dobre, ale dám to aj na svetu ľudia. Na našu stránku. Ale nechám tak. To je jedno. Viete čo, ľudia? Počkaj, ja ti to vykopnem. Nie, bo ty ma zabiješ. Počkaj. Nerobi, bo tak si Zničíš nás, tam si zili, no. tak nejak. Au! Čabi, rozkopuješ dražbu! Rozkopuješ! Kde sú tie káble? Do Au! Viera. Au! Ide ti. Ja ti to vypávam. Asi pindo. Ďakujem. Ďalší papier do dražby. Nerob. Papier do dražby. 2,50. Aj to sa predaj. Toto? To je rozbité plastové hovno. Je to jak zrkadlo. Dám za 3,60. Lebo. Rata. Viete, no. No do piči, už iba z toho polka. To dám 10 €. To kod matku sestry si jebem do ramena. Nemajú ramena. Ideme na vandrovku. A je mena sestra bratov toho monitoru. Dobre, dostanem. Dobre. Kto to zoberie? A požorácu to chceš brať. Dobre. To rozbil, nie? Dobre, zoberte, ale monitor aspoň. Ja zoberiem tie veci. Vyberem kolu a fotku. Super rozhodla. Dobre, ja idem. Hej, moje veci, Viera! Viera! Prosím. Daj mi. Tak polievka. Počkaj, ukáž. Tu je, to nie, to je, neviem, dobre. Polievka. Hej, zober mi to, prosím. Tak ja v skladu. Oj, Hernáto, víruj to, kde, hej. Rušu za komu pod okno. A na dražbu tu nechávaš? No oni si byť na dražbu zobrať. Hej, a vieš, ak ti nechajú peniazy. Tak daj sem. Dobre, monitor. Nie, to zober. Okej. Potkame. Au! Kábel! Dáme to do holokaustu. Poďte za mňou. Ale píšte, Au, moja noha. To radšej mi škreček mal byť poriadce do toho života. A kabum! Au! Ten zoszyt potrebujem na biolu, nie zrzuć mi ho, prosím. Jo, človekom a vy ľudských sídla. Ľudské sídla aj okolie. Tvoria vnútorné a vonkajšie obytné priestory aj okolie. Sú životní prostredí organizmov, áno, prepísané tvrdého i na mäkké. Poskytujú im No, teda ja mdránko, siedmačka, či jaká piča si? Čo to som? Vietačka. Ježiš, dále. No, ja som taká, že 8-čka, hej, ja neviem, že som narodila v septembri. Ukrytý a ochranu. Ja som 8, a čo teraz? Domácnosť taký. Aj to sa ma nevyručiť. Izbové, izbový, áno, izbové, jasné. Izbové. Nechceš sa mi to čítať. Ty kokos, jak sa tu páši. Ale nie. Viera! No, Viera! tak sa volám. Tak sa meno máš. Daj mi to do ruky radšej. Bežne. Kto to tak dopomenoval? Mama dcer. Otco. Ja si dám dcer, no však máš zlatú mamku, to čo rozprávaš? A to ešte zlatšieho. To je dosť prísneho, ale zlatšieho. Nikto nič nevidel. Nie, iba teba. A stihol ísť aj do obchodu? Kto? On kedy si mi vzal? Píšeme list, more. Zbalíme. Čo už robíš ty? A tu je celá dražba nášho natáčania. Že toto celé dám za 6,60. Ja ti to vyvedím do kanála. Takže čau. Jo, babu, ja som si dal prvý test. Ja mám dve koly doma.
Dobra, no, stacie, koniec drażbi. Posłam ci pycie po drażbi pina, bo ja już muszę do sobą nie widzę. Wczoraj to debil! Te dobrze, weź. Tak, dla okos na może było. Nie ma plecu! Nie ma plecu! Nie możesz wytnąć. Tak, to Boże.